Maman, papa, pourquoi le ciel est bleu? C'est probablement l'une des questions les plus posées par les enfants. Une question simple, mais à laquelle beaucoup d'adultes répondent sans vraiment être sûrs. Et pourtant, la réponse est bien plus intéressante qu'elle en a l'air. Quand on lève les yeux vers le ciel, on a l'impression de voir une immense surface bleue au-dessus de nous. Comme si le ciel avait une couleur propre, presque comme un plafond. Mais en réalité, le ciel n'a pas de couleur en lui-même. Ce que l'on voit, c'est le résultat d'un phénomène invisible qui se produit en permanence dans l'atmosphère au-dessus de nos têtes. Un phénomène qu'on ne remarque jamais, mais qui est toujours là. Pour comprendre, il faut d'abord parler de la lumière du soleil. La lumière du soleil nous paraît blanche, mais en réalité, elle est composée de toutes les couleurs visibles, du rouge jusqu'au violet. Si on la décompose, par exemple avec un prisme ou même après une averse avec un arc-en-ciel, on peut voir apparaître toutes ces couleurs séparément. Mais en temps normal, elles voyagent toutes ensemble parfaitement mélangées. C'est pour ça que la lumière nous semble blanche. Maintenant, imagine cette lumière qui arrive sur Terre. Avant d'atteindre le sol, elle doit traverser l'atmosphère. Même si on ne la voit pas, l'atmosphère est bien réelle. Elle est composée de gaz, principalement de l'azote et de l'oxygène, mais aussi de poussière, de gouttelettes d'eau et de particules invisibles. Pour la lumière du soleil, c'est comme traverser un immense nuage, mais composé d'éléments microscopiques. Et lorsqu'elle traverse ce milieu, la lumière ne continue pas simplement tout droit. Une partie est déviée, diffusée dans toutes les directions. Ce phénomène s'appelle la diffusion de Rayleigh. Et c'est lui qui va donner sa couleur au ciel. Mais toutes les couleurs ne réagissent pas de la même manière. Les couleurs comme le bleu et le violet, qui ont des longueurs d'onde plus courtes, sont beaucoup plus facilement diffusées par les molécules d'air. A l'inverse, les couleurs comme le rouge ou l'orange traversent l'atmosphère beaucoup plus facilement. Résultat, la lumière bleue est dispersée un peu partout dans le ciel. Elle est renvoyée dans toutes les directions et finit par arriver dans nos yeux, peu importe où on le regarde, même si on ne regarde pas directement le soleil. C'est cette lumière diffusée qui donne au ciel sa couleur bleue. Mais alors, pourquoi pas violet? Après tout, le violet est encore plus diffusé que le bleu. La réponse tient en plusieurs détails. D'abord, le soleil émet naturellement un peu moins de lumière violette que de lumière bleue. Mais surtout, nos yeux ne sont pas très sensibles au violet. Notre vision est plus adaptée au bleu, au vert et au rouge. Le violet, lui, est en grande partie ignoré par notre perception. C'est pour ça que le bleu domine. Le phénomène devient encore plus visible à certains moments de la journée. Au lever et au coucher du soleil, la lumière ne passe plus directement au-dessus de nous. Elle arrive avec un angle et doit traverser une couche d'atmosphère beaucoup plus épaisse. Sur ce trajet plus long, la lumière bleue est presque entièrement diffusée avant d'atteindre nos yeux. Elle disparaît en quelque sorte du faisceau direct. Ce sont alors les couleurs qui résistent le mieux, comme le rouge et l'orange, qui continuent leur chemin. C'est ce qui donne ces couchers de soleil aux couleurs chaudes, parfois très intenses. Et selon les conditions, comme la présence de poussière, de pollution ou d'humidité dans l'air, ces couleurs peuvent devenir encore plus marquées. Chaque ciel est différent, chaque coucher de soleil est unique. Au final, la couleur du ciel dépend entièrement de la manière dont la lumière interagit avec l'atmosphère à un instant précis. Ce n'est pas une couleur fixe, c'est un phénomène en mouvement. Chaque fois que l'on lève les yeux, on observe, sans le savoir, un processus physique en train de se produire. Un phénomène invisible, silencieux, mais permanent. Un phénomène qui transforme la lumière blanche du soleil en ce bleu familier que l'on voit tous les jours, sans forcément y penser.